Iwe, pwan upwe kan ning ngonuk, ika ngeni kich meinisin. Aramas ese pwan nifinifin ion mi view-ni nouch ei video. Auchean ach sia pwan live ngeni, faniten ach sipwe kaeo fengen usun ei mettoch nao. Non ai ua nonnom nefinen chommong pwich me fefinach souneng, akkaewin nupwen sia kan nonnom ren famini ika tongei ach ir mi tumuti non Chuuk. Iwe mi wor ei watten sipwe tongeni era osukosuk. Ei watten osukosuk. Iwe, fan ei, ika rongorong an apasa pwe ka no, ka mano, nge ka no non neniom mi ning. Ka mano, nge ka no non neniom mi ning. Iwe, pwan that same person a apasa ena, mwirin chok a pwan era nge sipwe pwan chu non ewe fansoun manausefan. Pwe Jises epwe niwinsefan, iwe a amanaua kich meinisin, pwe sia chufengen non nang. Ika non ewe fonufan sefo me ewe nang sefo. Chommong me neich sise tepereni nge sia nom non ei watten osukosuk ren ei mettoch mano. Ina chok pwan apon, ika ina chok aparan. The same person mi tongeni apasa nge ka nom non neniom mi ning. Mwirin chok a pwan apasa nge pwe Jises a niwinsefan, iwe sipwe manaueta, iwe sipwe chu me ikena. Menni neir repwe, ewe aramas nupwen a mano a katekita ngeni nang, ika a nonnom a witiwit tori an Jises epwe niwinsefan. Ika mei pun nupwen emon aramas a mano iwe a nonnom non nang. Ina popun wewen chommong souneng repwe nounou ei kapas ka no non neniom mi ning. Ra ekieki nge nupwen ewe aramas a mano iwe a fen nonnom non nang. Omusano tipis a pwan tamach poraus nge sipwe ne tonong non ach nesen non ei pwinin. Nupwen sipwe tonong non ach nesen, iwe sipwe wap. Jiowa Kot mi nom non nang, Semem Samon Jises, pwan am Chon Amanau. Kinisou ngonuk ren om umoumoch me nikinikinoch ngenikem. Sochok Jiowa Kot kopwe emweni ai ekiek, emweni ami, emweni ei video, ei live, tori meinisin chon pwan view-ni ika katon ika chiechi io mi katon ikei. Ika mwirin om, kose mochen maing Kot, upwe tungor ngonuk nge kopwe emwenikem non om kapas. Anisikem pwe om kapas epwe chocho, met mi ennet epwe chocho, pun iwe kose mochen maing kopwe anisikem. Jiowa Kot, ua tungor fan asengesin ewe Ngun mi Fel, ka ewe Ngun mi Fel. Kose mochen epwe efeiochu ngenikem non ei fansoun. Pun am, ika nupwen upwe kapas, nge esap ngang upwe kapas pun met ke mochen upwe apasa, nge epwe tou. Speak through me and speak to me, Father. Nounou ngang non ei fansoun. Nounou am meinisin tori pwan ekkewe chon ika chiechi kei chon Katolik ika chon fifiti ika. Jiowa Kot kose mochen. Anisikem pwe aipwe tongeni sinei usun ei mettoch me. Kinisou non iten Jises wato. Amen. Iwe, sipwe poputani ach nesen, nge sipwe nom nengeni seni ewe puken Jon. Jon sopun Jon sopun 11. Porausen an Jises epwe no feino amanauata Lasarus. Iwe non ewe neni Jutia, Lasarus mongean Marta me Meri a semwen. Iwe nupwen a semwen, ra tungorei emon mwan epwe no kutta Jises, epwe ereni porausen Lasarus pwe a semwen. 4. Nupwen Jises a rongorong ewe poraus, a apasa, esap popun ei semwen pwe Lasarus epwe mano, nge a fis ei pun epwe eningano Kot. O iei usun an Noun Kot epwe angei an ning. Nge Jises a tongei Marta me pwin ewe, o pwan Lasarus. Nge nupwen a rong pwe Lasarus a semwen, a chok nonnom non ewe neni non ukukun ru ran. Wokisin 7 ngeni 8. Era iwe, a apasa ngeni ekkewe chon kaeo, sipwe niwin sefan non Jutia. Ekkewe chon kaeo ra ponueni, Sense, non chok ekis fansoun a no, ekkewe aramas Jutia ra mochen monei ngonuk fau, nge ka pwan ekieki kopwe niwin sefan no? Nge Jises a apasa, mi wor 12 awa non ei ran. Ika met? Iwe ika emon a fetan ne ran, esap turuno, pun mi kuna saramen ei fonufan. Nge are emon epwe fetan nepwin, epwe turuno, pun mi kiroch. Wokisin 11, Jises a apasa ei, iwe a pwan era, pwich we Lasarus a chok mour, nge upwe feino pwe upwe fomunata. Wokisin 12, ekkewe chon kaeo ra ponueni, Samon, ika chok pwe mi mour, iwe epwe chikarata. 13, wewen anon Jises ewe pwe Lasarus a fen mano, nge ra ekieki pwe a chok mour. 14, iwe Jises a affata ochu ngeni, Lasarus a fen mano. Wokisin 15, nge fan asengesimi ua pwapwa pwe use nom ren, pun oupwe nukuei, sipwe ne feino ren. Jises me ekkewe chon kaeo ra uta iwe ra feino ngeni nenien, ika ngeni ewe neni ia Lasarus a nom. Iwe, non wokisin 11, omusano, wokisin 20, nupwen Marta a rong pwe Jises a feito, a feino nukun ewe song pwe epwe souni nge Maria a chok nom non ewe, ika nom non ewe. Iwe Marta a ureni Jises, wokisin 21, Ai Samon, are en kopwe nom ikei, mongei we esap mano. Wokisin 22, nge ua pwan sinei pwe iei mo, nge Kot epwe ngonuk meinisin minne ka tungor. 23, Jises a ureni neminnewe, mongeom we epwe manau sefan. Wokisin 24, Marta a ponueni, Ngang ua nuku pwe epwe manausefanita non ewe ranin manausefan me soponon fonufan. Wokisin 25. Iwe Jises a ureni, Ngang ewe manausefan me ewe manau. Io a nukuei epwe manau, io a manau o nukuei esap fakkun mano feinfeino. Wokisin 27. Marta a ponueni Jises, Ewer ai Samon, ua nuku pwe en ewe Kraist, Noun Kot, atewe Kot a pwon pwe epwe feito fonufan. Iwe sipwe mwet ngeni wokisin 32 ngeni 35. Maria a tori ewe neni ia Jises a nom. Non ewe chok atun a tori Jises o a chapetiw ren pechen o ureni, Ai Samon, are en kopwe nom ikei, moni we esap mano. Iwe Jises a kuna Maria pwe a kechiw, a pwan kuna ekkewe aramas mi tapweno mwirin, iwe netipan a fakkun mokutukut o weires. Iwe a eisini, Ia no oua peiasini ka asamosini? Iwe ra ponueni, Samon, kopwe feito o nennengeni. Wokisin 35, iwe Jises a kechiw. Iwe nupwen Jises a finiti ewe peias, a pwan mokutukut netipan non an weires, wokisin 38. Ewe peias a nom non ew achau, nge efoufan mi watte a ponuetiw me won. Wokisin 39. Jises a ura, Oupwe ekieno ewe fau seni won ewe peias. Nge Marta, fefinen ewe mi mano, a ureni, Ai Samon, ei atun ewe soma epwe ne fen pungau, pun a fen nom non peias non ukukun ruanu ran. Wokisin 40. Mwirin Jises a ponueni, Ifa usun, usap ururun pwe are kopwe nuku, kopwe kuna ningen Kot? Wokisin 41. Iei minne ra ekieno ewe fau seni ewe peias. Iwe Jises a neta nang o a apasa, non wokisin 41, A kokko non noum, Lasarus, kopwe tou. Wokisin 44. Iwe Lasarus a tou. Nge poun me pecher ra finifin ngeni mangaku. Won mesan a pwan finifin ngeni echo mangaku. Iwe Jises a ureni, Oupwe pichano ekkewe finifin pwe epwe tou ngeni fetan. Iwe, Jises me non ei poraus a anonnoi mano ngeni mour ika annuk. Non wokisin 11 non Jon sopun 11, Jises a apasa, Pwich ewe Lasarus a mour. Nge upwe feino pun upwe fokunata. Nge noun Jises kewe chon kaeo ra ponueni, Ika pwe a chok mour, iwe epwe chikarata. Nge Jises a fen kapas usun an Lasarus mano, nge ekkewe chon kaeo ra ekieki pwe a chok kapas usun mour. Jon sopun 11, wokisin 14, Jises a affata ngeni ekkewe chon kaeo pwe Lasarus a fen mano. Jises a anonnoi ei mettoch, mano ngeni mour. Iwe ika nge kich mi wesewesen pay close attention ngeni ewe poraus, nupwen Jises a fos ngeni fefinen Lasarus ewe emon, iwe fefinen Lasarus ewe a ereni Jises nge, Ngang ua nuku, ngang mi nuku pwe non ewe fansoun soponon, mongeei we epwe manausefan. Mongeei we epwe manausefan. Wewen mei wor ena manausefan me soponon. Nge Jises i epwe wisen pwal efisi ena manausefan. Jises era nge nupwen sia mano, iwe sia wewe ngeni nge sia annut. Sia wewe ngeni nge sia asoso. Tori ewe fansoun sipwe neno. Ika nge sia mour, iwe wewen mei wor ei fansoun sipwe neno. Iwe, sipwe chok sani echu, pwan met Paipen a apasa ren ei mettoch mano. Sipwe akkom no ngeni puken Genesis sopun 2 wokisin 7. Sipwe katon usun uruwoch aramas, ifa usun ach fis. Genesis sopun 2 wokisin 7 a apasa, Kot ewe Samon a angei och pwun o a forata emon mwan seni. A usano non pwotun ewe ngasangasen manau. Iwe ewe mwan a poputa me manau. Mi wor ekkei ru mettoch Kot a aea pwe epwe fori kich aramas. Nampa 1, Kot a aea pwun. Iwe a fori inisich aramas. Mwirin an a inisich iwe a wanong an ewe ngasangasen manau non kich. Iwe non puken Genesis sopun 2 wokisin 7 era mwirin an a wanong ewe ngasangasen manau non ewe mwan, iwe ewe mwan a poputa me manau. Wewen nge ewe poun inis epwe kapas ngeni ewe ngasangasen manau, iwe a winiti emon aramas mi manau. Ika ewe pwun, ewe Kot e ioni fengen iwe a fori ururun ewe aramas, kapach ngeni ewe ngasangasen manau, upwe ra kapach fengen, iwe a winiti emon aramas mi manau. Okay. Me non ei ekiek sia kuna nge ikkena chok ekkena mettoch ewe ngasangasen manau, iwe ewe inis. Kapach fengen iwe a ra nofit fengen iwe sia manau. Met popun sia kapas usun ei? Sia nengeni puken Genesis pwe sipwe katon ika epwe pungun pun nupwen sia mano, iwe mei wor ei mettoch sia kan eita ngeni ngunuch aramas. Pun sia mano iwe a etenang ika a manau me nukun ewe inis. Iwe, anongonong won ei puken Genesis, an Kot fori kich, iwe e chok wor ewe ngasangasen manau, iwe ewe pwun. Ese pwan wor och mettoch me nukun. Non puken Ecclesiastes sopun 12 wokisin 7 era, inisich epwe winiti pwun moromoren fonufan. Nge ngunuch epwe niwin sefaniti Kot ewe a ngenikich. Nennengeni ena keyword, era, ngunuch epwe niwin sefaniti Kot ewe a ngenikich. Iwe, nupwen sia mano, inisich epwe niwiniti pwun. Niwiniti sefan pwun. Nge ewe ngasangasen manau, Paipen a pwan eita ngeni ngun, ewe ngasangasen manau, epwe niwin ngenikich. Genesis sopun 3 wokisin 19, Kot a apasa, kopwe mongo seni tumun mononom tori om niwiniti ewe pwun ikewe ka poputa seni ie. En ka for seni pwun, iwe kopwe pwan niwiniti pwun. Iwe nupwen sia mano, ewe inis, ewe e for seni pwun, a pwan niwin sefan ngeni pwun monomon. Konfen sopun 146 wokisin 4. A apasa nupwen ra mano, ra niwiniti pwun. Non chok ewe ran, ar kewe kokkot meinisin repwe pwan mwarono. Wewen esap chiwen wor pwan plan met en me ngang sipwe tongeni fori nupwen sia mano won fonufan. Nupwen sia mano, ach iwe koukich a wes. Ese pwan chiwen wor soposopono. Ese wor pwan eu neni sia no ngeni. Paipen e chok era nge nupwen sia mano, sia niwiniti sefan pwun. Ewe ngasangasen manau Kot a angei sefan. Ach kewe plan ika kokkot meinisin ra pwan morono. Ese mwo chiwen wor. Sise mwo chiwen tongeni sipwe manau ika sipwe mokutukut fetan. Ina wewen an Paipen apasa nge ach kewe kokkot meinisin repwe ra pwan morono. Pwe non mano iwe ese wor manau. Nupwen sia mano, sia asoso, sia witiwiti ewe fansoun Jises epwe niwin sefan. Konfen sopun 6 wokisin 5 a pwan affata, non nenien ekkewe mi mano resap chemenuk, ese wor emon epwe tongeni mwareiti non ewe neni. Iwe ese mwo wor ekiekich. Sisap tongeni chiwen tufichin ekiek. Ika esap wor chon chechemenikich non nenien mi mano. Pwata? Pun ach ekiek a morono. Ese chiwen wor. Sise chiwen tongeni sipwe ika praise God, ika sise chiwen tongeni sipwe pin ngeni Kot nupwen sia mano. Nupwen sia mano, iwe a chok ina. Sia asoso. Ese pwan wor eu sokkun nikinik sipwe no ngeni ika eu sokkun foffor sipwe no ngeni ika sipwe fori. Pun nupwen sia mano, iwe a chok ina. Foffor sopun 2 wokisin 29, iei ewe example sipwe nennengeni. Paulus a apasa, ami pwii kana, upwe kapas ngenikemi, ua fatochu usun ach we neo mi tefouno, King David. A mano o peias, nge peias a chiwen nonnom rech ikei tori ikenai. Met wewen ei poraus? Wewen King David ese mwo no nang. King David, nupwen an a mano, a mano, a asoso. Ese wor ei sia era ngunun e kan chakafetan ika ese wor ngunun e feita nang, pun fokkun ewe chok ngasangasen manau ewe Kot a fangeno, ina ena Kot a pwan angei sefani. Nge ren an King David epwe, sipwe era nge King David a mano, nge a nom non nang, Paulus a affata ngenikich nge King David a mano non peiasan, nge mi chiwen nonnom rech ikei tori ikenai. Pwan eu kapasen ewiriwir an pwisin Paulus ngeni ewe anuon Timoti. Non puken oruan Timoti sopun 4, wokisin 7 ngeni 8. Era, ua fen fori ukukun ai tongeni non ewe kitir. Ua fen amwochu ewe kitir, ua fen amwochu nuku ewe nuku. Iwe iei ewe winen pworacho fan asengesin ewe manau mi pung a chok utiei. Ewe niffang ach ewe Samon, ewe sou opung mi pung, epwe ngeniei non ewe ran. Nge esap ngeniei chok, epwe pwan ngeni meinisin ekkewe mi tongei i o witiwiti an epwe wareto. Iwe pwisin anon Paulus ika Paul a affata nge i epwe ne tori fansoun an epwe ne mano. A mefi an a kan apwangapwang, Ika a nuku ika esap chuen namot tapwan fonufan, ua makkei ngeni Timothy nge a fen muchi ewe kitir. A fen fori meinisin mi tongeni fan iten ewe angangen Kot. Iwe iei met usun echiwen wor ach witiwiti ewe ran. Ewe ran ach Samon epwe niwinsefan. Iwe epwe angei niffang. Nesoponon a era, nge esap i chok epwe angei niffang. Epwe pwan meinisin ekkewe mi tongei Kot o witiwiti an epwe wareto. Wewen nge Paulus mi esuku ewe waretoen Jises Kraist. Nge Paulus mi pwan affata nge me ikenai ia epwe angei an ewe niffang. Ewe niffangen ewe mwaramwaren manau. Manau esemuch. Iwe meinisin kich aramas nupwen sia mano, sia niwiniti pwun o ewe ngasangasen manau a niwinsefan ngeni Kot. A niwinsefan ngeni Kot. Ese wor manauach nupwen sia mano. Ach kewe kokkot meinisin, ach kewe plan ese tongeni pwonueta pun kich sia niwiniti pwun morour. Nupwen emon souneng a mano, a asoso. Usun chok met ewe Jises a apasa ren Lasarus. Lasarus a angang, a asoso. Nupwen emon souneng a sopwono, iwe a witiwiti ewe fansoun Jises epwe niwinsefan. Me ikenai ia Jises epwe fokkun ata seni ar asoso ika ar annuk. Ir meinisin ra pwata seni ar mour, ra pwata seni mano. Nge me ikenai ia manau esemuch tori feinfeino. Job sopun 27 wokisin 3 a apasa, ukukun fansoun ngasangasei epwe nom neuti, o ngasangasen Kot a nonnom non woti. Ewe fosun ewe ngasangasen manau, Kot a wanong non kich, iei kich mi ngasangaseni iteita, pwan ina Kot a angei sefani a niwiniti Kot. Pwii me fefinei, semei me inei, nei non Kraist. Nupwen emon a mano, iwe a asoso. Ina pwata iei chok fansoun finata. Nupwen sia mano, a chok ina ese chiwen wor ekkesiw, ese wor ekkesiw non mano. Nupwen emon souneng a mano, a asoso, a mour, a witiwiti ewe fansoun Jises epwe niwinsefan. Ese mano iwe a no non nang. Ika pwe mi pung emon souneng a mano iwe a feita nang, iwe pwan met namoten an epwe pwan wor ewe manau sefan, ika ewe niwinsefan an Jises non nang. Pwan met Jises epwe pwan niwinsefan, nge kich sia fen nonnom non nang, manau non nang. Ei ekiek esap ei ekiek minafo. Ika oupwe chechemeni an Kot ewe aurour ngeni Atam me If, era nge nupwen oupwe ochei ika attapa ewe ira, non chok ewe ran oupwe mwitir mano. Nge nupwen Setan a churi If, a nounou ewe serepenit an epwe kapas ngeni If, iwe Setan a ereni If nge ousap fakkun mano. Ousap mano. Nge oupwe ne chok usun Kot. Mi ena ewe ekkewe mwichefenin Setan e ereni If nge sisap mano. Sisap mano, esap wor mano. There is that deception. Deception Setan e ngenikich pun sisap mano. Iwe tori ikenai ena deception a nonnom non kich na, kich souneng iwe sia osukosuk ren pun sia ekieki nupwen sia much me fonufan ika sia mano me fonufan nge sia fen manauata me non nang. Nupwen sia mano, sia chok witiwiti ewe niwinsefan an Jises pwe sipwe fiti mano non nang. Paulus era nge i a witiwiti ewe ran. Usun chok pwan King David. King David mei chok nonnom rech, ese mo nom. Mei pun pwe mi wor fitemon aramas nge ra fen nonnom non nang. Moses, Enoch, pwan Elijah. Elijah me Enoch, kei ruemon aramas re non nang, nge rese mo mano. Moses, i mi mano. Non puken Jude, Jude, ewe puken non mwen Pwarata, iwe Michael me Setan ra, usun nge sipwe kan era, Setan a wipin won inisin Moses. Nge Jises ika Michael a win, i a win, Setan ese wineni Moses. Nge Moses i me Elijah ra pwa ngeni Jises pwe repwe etipetipa. Iwe, ikkei fitemon aramas sia sinei pun ir ra nonnom non nang. Ruemon me neir rese mano, nge ra chok pwisin atikita nang. Nge emon me neir ren Moses, iwe i mi mano, iwe a manausefan nupwen Jises a eti fonufan ua ngeni inisin. Pwan eu mettoch ika eu point sipwe pwan akkatona, pwe nupwen Atam me If, nupwen Kot a fori Atam me If, ir futuk, ir futuk, esap ir ngun. Ir futuk, chu, cha. Esap usun met sia kan ekieki ikenai, ika ei popular opinion ra era nge usun kich spirit. Non ewe fansoun Kot e fori Atam me If, ir futuk, cha me chu. Ir mi manau, mi wor nunucher. Ir mi feifetan. Nge ese wor mano, ese wor tipis. They were perfect. Nge nupwen tipis a tonong, iwe ina atun sia osun ewe ningen Kot, me mano a nemenikich aramas. Nupwen Jises a etto a mano fan iten ach tipis, me ikeia Jises a nemenem, manau a pwan nemenem. Iwe, ousap tipis ren mochomochen ach nesen. Nge amo Kot epwe pwisin pwan itiitiochu, me pwan anisi, me emweni an kapas non netipach meinisin. Ach sipwe fokkun nonnom me sinei pwe nupwen sia mano, iwe sia asoso. Sise non nang. Sia asoso pwe sia witiwiti tori an Jises epwe niwinsefan. Nupwen sia pwan mano, iwe a chok ina. Ese pwan chiwen wor ekkesiwin. Ese wor ngunuch ei sia kan ekieki nge nupwen sia mano ewe nguni a feino ikena. Ese wor. Nupwen sia mano, Paipen a apasa nge sia winiti pwun monomon, nge ewe ngasangasen manau a nimeniti Kot. Iwe, Omusano tipis ika pwan nangattamen ach. Ese pwan asopwano ach ei fansoun ren iotek. Jiowa Kot mi napanap non nang, Semem Samon Jises, kinisou chapur ngonuk ren await ngenikem me non om kapas. Pun nupwen ai ua mano, ai ua asoso. Kinisou ren pwan affata ngenikem pun nupwen ai ua mano, inisim a winiti sefaniti pung. Nge ewe ngasangasen manau ika wanong non am, iwe ka pwan angei sefan. Kinisou pun ikenai ua fateiti pun iei chok am chance nupwen am mi chiwen manau. Pun ese wor ekiek sefan, ika ese wor plan non mano. Jiowa Kot, en ka pwisin pwan affata non om kapas, non noum we chon angang Paulus, pun i a witiwiti ewe fansoun Jises epwe niwin sefan, pun epwe angei ewe niffangen manau. Iwe Jiowa Kot, ina met am aua pwan kinisou mwareituk ren om affata ngenikem nge nupwen kopwe niwin sefan mi nato, meinisin am kewe ua mano, nge meinisin kewe mi mano non ar nukunuk non en, iwe repwe manau sefan. Nge aramas meinisin repwe manau sefan nupwen ka niwin sefan. Kinisou Kot ren om emwenikem pwisin non om kapas. Kose mochen mai Kot pwe sopweno ewe tungor kopwe anisikem me angasakem seni ekkei rochopwak. Kose mochen kopwe sopweno me reveal ngenikem om saram. Ika ua wenne. Kinisou Semei Kot, non iten Jises, ai Kot ua tingor, emwenikem. Kinisou, non iten Jises ua iotek. Amen. Iwe, kinisou chapur pwe sia pwan tori soponon ach ei kaeo fengen non ei pwinin. Amo non ei anean pwe minne kapas an epwe pwisin eititiochu non netipach meinisin. Amo Kot Ngun mi Fel epwe wesewesen angasakichino seni met mei chofona, nge epwe emweniochu kich ngeni met mi en. Iwe, sia pwaichu. See you next time. Stay safe and God bless.